Горнилу Гарциркюн билетятеля, Югеске Кубулы Бутрехинге, Берджигес Техник, Лигинос Колалар, Нюрнечелере, Ухуяноглара, Улахан Паратка, Катанулар. Айлахар Сабон инспекция Таулуска, Циркюн, Тенджитогосюс, Тухорлис, Султан Салан Итар. Бутрехин, Циринцеланан Болар, Оголорго, Крердахтеритен, Айлахар, Ютюсубас Тахтик, Сахана, Тридудино, Харстахана, Юреки Болар. Аксия Бутцела Хуругаден, Бу. Айлахар Харстаблигар, Тулалырейга Харстаблигар. Общественность нехлене болгом татын тарды ден, бу экология проблема ларга. Юнени херкөлөнене оголору, бу тулалы регеби харстабыларга, харстабылақтык сыханнахарга болгом таларын тарды, кинлери кытыры бола. Быйылгы тирэхен Россияр дүнен билерлибит экология сылын чертетнен ытылынна. Пратко опсай нехлек үсос куулата сетті хуян оголору, среду дүні харстыяғын ден девиста кыттыны ылылар. Бихи класс бұтығар. Бұл плакаттары рухидамы пөтеген бүкінге. Таңа стектеме пөтеген. Мусарға имбрағы ханады бәғу, юрға бірақ бақыген. Оны серік етті деме ханады. Оғыларған ұлақ айлғағы сығынақ ойнулар флешмоб өсі күске бүдірәйіні кергеттілер. Рас қабанына құрақтыр ұтылғандар әлбі қоғы болғым тұтым тұртта. Бұйылғы акция бұтығар, сиркүнен акция бұтығар, самай ұлахан күрақ бітінен болла. Колонна күрәге. Бүгүрдүк сирдө дүнө харстыгын жана атак сиркүнө нелеги лохтоктурун барларын айрыгана харстагынга түрөбүдө дүнө таптырга ыңырда. Күнэй Спиридонова, Михаил Мордовской, Михута, Егор Тимофеев, Сахатин Вениента, Горный.